Ассалаумағалейкум, қазақ елі, қазақ жұрты. Менің атым Бақытбек Алмағанбетов, Қызылорда қаласының тұрғынымын. Мынау көрші елімізде жасалып жатқан, өзіміздің қандастарымызға жасалып жатқан, мұсылмандарға жасалып жатқан қысымды білесіздер. Оған араша түсіп жатқан Серікжан Біләшін біздің билігіміз үй қамағында ұстап, және оған оны соттап жатқанын да білесіздер. Осы Қытайдың жасап жатқан зорлық зомбылықтарын бүткіл әлемге әшкерлеп отқан Серікжан Біләшұлын үй қамағынан босатуын талап етемін. Және де оны бүткіл қазақ халқы ұсынып отқан мобиль сыйлығын алуына Аллах тағала өзі нәсіп етсін. Серікжан Біләшұлын тек қана ол қазақ болған үшін ғана соттап жатыр. Аллах тағала оған бостандық нәсіп етсін. Ассалаумағалейкум, қазақ елі.